Kutsun täiskogu ette spordi- ja kultuurikomisjoni. Antud resolutsioonile on laekunud kaks teksti muudatust. Esimene puudutab sätet number 3, mis kõlab hetkel taunib treeneri käitumist tungivalt soovitades vastavatel organisatsioonidel kehtestada talle treenimiskeeld. Muudatuse kohaselt lisatakse sinna sõna ebaõiglast enne käitumist, ehk siis taunib treeneri ebaõiglast käitumist tungivalt soovitades vastavatel organisatsioonidel kehtestada talle treenimiskeeld. Kordan ühe korra veel. Taunib treeneri ebaõiglast käitumist tungivalt soovitades vastavatel organisatsioonidel kehtestada talle treenimiskeeld. Teine teksti muudatus puudutab sätet number 6, mis kõlab hetkel kutsub täiendavalt üles vastavaid organisatsioone suurendama kontrolli. Muudatuse kohaselt kõlab see nüüd järgnevalt. Kutsub täiendavalt üles korruptsiooni vastaseid organisatsioone suurendama kontrolli. Ehk sõna vastavaid on asendatud sõnapaariga korruptsiooni vastaseid. Kordan ühe korra veel. Kutsub täiendavalt üles korruptsiooni vastaseid organisatsioone suurendama kontrolli. Kes komisjonist soovib ette lugeda tööklausid? Malta. Aitäh, härra president! Spordi- ja kultuurikomisjon esitab all järgneva resolutsiooni muudele Euroopa Parlamendile. Resolutsioon teemal, kuidas peaks Euroopa Liit reageerima rahvusvahelise spordiorganisatsiooni korruptsioonile, mida saab Euroopa Liit teha ausa spordi edendamiseks. Loodab, et ausa spordi eest võitlevate organisatsioonide toetus kasvab. Tervitab spordi aususe eest võitlevate organisatsioonide koostöö suurendamist. Taunib treeneri ebaõiglas käitumist tungivalt soovitades vastavatel organisatsioonidel kehtestada talle treenimiskeeld. Kuulutab välja programmide loomise sportlase teadlikkuse tõstmiseks keelatud ainetest ja muudest ravimitest, millel on tulevikus potentsiaal klassifitseeruda dopinguks. Nõuab tungivat läbipaistvatuse suurendamist luues avaliku dopinguproovide infosüsteemi. Kutsub täiendavalt üles korruptsiooni vastaseid organisatsioone suurendama kontrolli. Soovitab täiendavalt retseptide ja haiguste tõendatavate dokumentide põhjalikumalt kontrolli. Tuletab meelde, et kõik inimesed peavad järgima ausa spordi reegleid. Kehtestab kõigile tippsportlastele kohustusliku kontrolli korda aastas Euroopa Liidu poolt määratud erapooletu arsti juures. Palub täiendavalt korruptsiooni vastatel organisatsioonidel oma ulatus suurendada ja alaliitudel oma tegevust rohkem avalikustada. Määrab, et organisatsioonidel ei ole võimalik kontrollida enda kohta avaldavat informatsiooni ja seda mõjutada või muuta. Mõistes tugevalt hukka kokkuleppemängud ning kutsub üles sportlasi ja spordiga seotud inimesi neist hoiduma. Kutsub üles liikmesriike eraldama poliitika spordist. Rõhutab sõltumatu organite olemasolu vajadus spordialaliitudes, mis tegeleksid nende tegevuse jälgimisega vähendamaks korruptsiooni. Palub muudele Euroopa Parlamendi presidendil edastada käesoleva resolutsiooni Euroopa Komisjoni, Euroopa Liidu Nõukogu ja Euroopa Parlamendi presidentidele. Aitäh!
Kes komisjonist soovib pidada avakõne? Leedu. Aitäh, härra president! Lugupeetud presidendid, austatud kaasdelegaadid, esimehed ja külalised! Viimaste aastate jooksul on sporti tabanud ääretult tõsised kriisid ning skandaalid. 2012 sai kannatada jalgrattasport. Seitsmekordne Tour de France'i võitja Lance Armstrong tunnistati süüdi dopingu tarvitamises. 3 aastat hiljem jalgpall, FIFA korruptsiooniskandaal. 2016 aasta alguses saati on annud tippsportlased kokku 99 positiivset dopinguproovi meldooniumi tarvitamise kohta. See juures ka tipptenisist Maria Sharapova olles üks säravamaid naistenisiste ning samuti ka eeskujuks paljudele noorsportlastele. Avastatud rikkumised ning lahvatanud skandaalid on mõjunud laastavalt spordimaailmale, pannes inimesed kahtlema spordi aususes ja mõttes. Seetõttu on ülioluline pöörata tähelepanu järjest süvenevale probleemile ning tuua välja lahendused selleks, et tuua sport tagasi hiilgusesse. Võitlemaks dopingu tarvitamise, korruptsiooni ning kokkuleppe mängude vastu on tohutult oluline suurendada spordiga seotud organisatsioonide läbipaistvust. Seda on võimalik saavutada rajades organisatsiooni sisene sõltumatu uurimisorgan, mis tegeleb just nimelt korruptsiooni ennetamisega. Lisaks luues avaliku dopinguproovide infosüsteemi, mille peamiseks eesmärgiks on mõjutada sportlasi hoiduma dopingu kasutamisest. Ükski sportlane ei soovi langeda avalikkuse tähelepanu alla millegi negatiivsega. Luues avaliku andmebaasi dopinguproovidest on võimalik suurendada sportlaste vastutustunnet dopingu kasutamisel, seeläbi edendades ausat sporti. Seejuures tuleb märkida, et on ka ülimalt oluline tõsta sportlaste, eriti noorsportlaste, teadlikust keelatud ainetest spordis ning nendega kaasnevatest ohtudest, et kasvatada ausust. Lisaks tuleb poliitika lahutada spordist. Tihti peale on spordiga seotud organisatsioonide juhtivatel positsioonidel inimesed, kes on ühtlasi ka seotud mõne poliitilise erakonnaga, tekitades kahtlust, kas organisatsioonide langetatud otsused on isikuliselt omakasu püüdmatud ning objektiivsed. Tuleb ka silmas pidada, et rahvusvaheliste spordisündmuste boikoteerimine poliitiliste mõjutuste tõttu on eeskätt kaotus sportlastele, kelle sooviks on ennast teostada ning anda oma panus spordi edendamisse. Seepärast on kindel suunitlus poliitikavaba spordi poole. Kallid kaasdelegaadid, soovin teid panna mõtlema, et antud resolutsiooni lahenduste pakett on loodud kui positiivse sammuna taastamaks ausus spordis. Aitäh! Antud resolutsioonile on laekunud ka muudatusettepanek sätte number 5 kohta, mis kõlab hetkel nõuab tungivalt läbipaistvuse suurendamist luues avaliku dopinguproovide infosüsteemi. See tööklausi lõppu soovitakse lisada järgnevad sõnad. Jättes avalikustamata enese teadmata dopingut tarvitanud sportlaste dopinguproovid. Nii kord. Jättes avalikustamata enese teadmata dopingut tarbinud sportlaste dopingu proovid. Ehk siis. Viies muudatus kõlaks. Nõuab tungivalt läbivaistuse suurendamist tuues avaliku dopingu proovid infosüsteemi, jättes avalikustamata enese teadmata dopingut tarbinud sportlaste dopingu proovid. Kutsun kõnepulti muudatusettepaneku autori Triinu Roosna. Aitäh, härra president, lugupeetud president, asepresidendid, austatud kaasdelegaadid ja külalised.
Spordi- ja kultuurikomisjoni viies säte on tegelikult üpris hea, aga ma lisaksin selle sinna lõppu, kuna mina arvan, et inimesed, kes on eneseteadmata kasutanud dopingut, ehk siis nende treener on seda neile annud, et nemad võiks sealt välja jätta, sest et eelnevas avakõnes mainiti, et nad looksid selle avaliku infosüsteemi, et sportlased ei tahaks endale negatiivset tähelepanu. Aga otseselt öeldes, need inimesed, kes nende treener on neile annud, nad ei ole selles süüdi tegelikult ja minu meelest võiksid nende nimed jääda ainult siis selles mitteavaliku ehk siis kinnisesse infosüsteemi. Ütlen kohe ära, et kindlasti ei jääks nende treenerite nimed mainimata, kes seda halba tegu on siis teinud. Ka on nad resolutsioonis maininud klauslis B, et on teadlikud, et on juhtumeid, kus sportlased on tarbinud dopingut enese teadmata treenerilt poolt antud ravimite või vitamiinide näol. Ja siin kutsun üles ka spordi- ja kultuurikomissioni leidma viisi, kuidas tõestada, kas siis treener on annud seda või on nad seda ise võtnud, sest et eelnevalt tuli välja mitmed probleeme, et kuidas me seda tõestada saame. Ja ma loodan, et te olete minu ettepaneku poolt. Aitäh! Aitäh! Palun muudatusettepaneku autoril jääda kõnepulti. Täiskogul ja komissionil on võimalus küsida küsimusi. Itaalia, palun! Aitäh, härra president! Kas siis te ei leia, et teie poolt välja toodud muudatus annaks võimaluse rohkem vabandustele, rohkem siis ettekäändele, kus siis sportlane saab tuua vabanduse, et ta ei teanud. Kuigi tegelikult ta võis seda teada, aga lihtsalt ta toob ettekäände, ta ei teanud. Aitäh, härra president. Sellepärast ma kutsusingi spordi- ja kultuurikomisjoni üles, et äkki me suudaks leida mingi viisi, kuidas tõestada seda nagu ametlikult. Hetkel oli ainult valedetektori test, aga see on suhteliselt ebakindel ja ma usun, et kui on vajadus, leitakse ka viis sellele. Prantsusma 21. Aitäh, härra president. Selge. Iga sportlane ei olnud teadlik sellest, et ta dopingut tarvitas. Iga sportlane ei ole süüdi, aga see doping ikkagi on tema poolt tarvitatud. See on tema võimeid arendanud, talle ebaosa eelis andnud, et ometigi ei tohiks see sportlane ju võistlustel osaleda. See, et ta seal andmebaasis on, ei tähenda, et talle mingi avalik häbi osaks saab, kui tema süütust tõestatakse, aga kas mitte omet ei ole tähts, et ta võistlustel teemadatakse? Aitäh! Aitäh, härra president! Minu arvates infosüsteemi oleks selleks, et kes nagu võib võistelda või ei või võistelda, vaid pigem ongi no see avalik häbi, nagu nad mainisid, et see on negatiivse tähelepanu ära hoidmiseks, nii et ma usun, et see on vajalik. Võtame viimase küsimuse. Pelge. Aitäh, härra president! Kui varjata maha inimesed, kes on oma teadmata dopingut kasutanud. Kas te ei arva, et patustanud sportlased hakkavad seda kilpina kasutama? Aitäh. Aitäh, härra president. Me ei peidaks seda maha ega midagi sellist, vaid me lihtsalt ei paneks neid avaliku infosüsteeme. Et uudistesse ilmselt see lugu jõuaks ja sellest treenerist räägitakse. Ja nagu ma eelnevalt välja tõin, ma loodan, et kultuuri- ja spordikomisjon leiab mingi viisi, kuidas tõestada, et kas inimene räägib tõtt seda kohta, et ta treener andis talle seda. Sellega on küsimuste esitamine lõppenud. Muudatusettepaneku autor võib kohale naasta. Kes komisjonist soovib antud muudatusettepanekule teha reaktsioonikõne? Aitäh. Aitäh, härra president! Lugupeetud president, austatud asepresidendid, kaasdelegaadid, esimehed ja külalised. Antud muudatusettepanekus toodi välja punktid, millega meie komisjon nüüd mõnes mõttes tahaks natukene vaielda. Esiteks väideti siis, et sportlased peaks jätma sealt süsteemist välja, kui nad ise ei teadnud, et nad on tarbinud dopingut. Ja nagu küsimustus tuli välja, siis võib kaasaduva selle, et sportlased vahetavad oma dopingu tarbimise kohta. Näiteks on juhtum sportlasega nagu Marion Jones, kes kaks korda
kohtu all, kui ta oli vandunud, et ta räägib tõtt ja ainult tõtt, väitis, et ta ei ole tarbinud dopingut. Ning kuigi ta oli teadlik sellest, et ta tarbib, siis ikkagi ta võib avalt paletada ja öelda, et ta ei tarbinud dopingut ja seega mõnes mõttes kuulub see sinna alla, et ta peaks eemaldama selle infosüsteemist. Teiseks me leiame, et sportlased enamasti, kui nad tunnevad, et neil on tehtud ülekohut, siis see saab avalikuks ja nad teevad kõva häält, kui nad tõesti tunnevad, et nendega ei ole käitud õiglaselt. Näitena saabki tuua Rootsi sportlase Abeba Regavi ning kas või näiteks meie oma Andrus Veerpalu, kes ei jäänud vaikseks, kui ta tundus, et temaga ei käitud õigesti. Ning lisaks me leiame, et kui need andmed läheksid kinnisesse süsteemi, siis meie idee on siiski, et sport saaks läbipaistvamaks ja kui meil on tehtud süsteem, kus on kõik dopinguproovid, siis ongi konkreetselt kõik proovid, ei hakka siin midagi varjama. Selles mõttes, et kui keegi teeb positiivse dopinguproovi, siis ei tule kuskil mingi sellest organisatsioonist automaatselt häbiposti, et no näete, et keegi on nüüd jälle positiivse prooviga hakkama saanud. Palume kõne lühidalt kokku. Jah, vaid et lihtsalt, et kui oletame otsitakse sportlase kohta informatsiooni, siis leitakse see, et on positiivse proovi ja see võib tuua tal negatiivse maine. Ning nii arvab spordi- ja kultuurikomissioon ja kutsume üles... Palume lühidalt kõne kokku võtta. Lühidalt kokku võtta. No üldiselt me leiame, et selline muudatusettepanek pole vajalik. Kokkuvõtte all mõtlesin lõpetada. No jah, see pole vajalik, sest et see vähendaks spordi läbipaistvust. Nii arvab spordi- ja kultuurikomissioon, kutsume üles teist delega, et antud muudatusettepaneku vastu hääletanud. Aitäh! Palun komissionil hääletuseks oma kohtadele naasta. Ühtlasi tuletan meelde, et muudatusettepanekule saab hääletada vaid poolt või vastu. Kes sooviks hääletada muudatusettepaneku poolt? Tõstavad oma sildid. Selge, aitäh. 6 poolthääle 64 vastuhäälega on muudatusettepanek tagasi lükatud. Palume komissionil täiskogu ette naasta. Nüüd liigume avatud debati juurde. Malta 71. Aitäh, härra president. 9. punktis, kuidas tagatakse siis ausa sportlase kasuks selle arsti erapooletus? Kes komissionis soovib küsimuse vastata? Provaat. Aitäh, härra president. Arstide ausus üritatakse tagada põhjaliku taustauuringu ja arsti enda väärtushinnangute uurimise poolest. Aitäh. Läti. 54. Aitäh, härra president. Küsimus 13. punkti kohta. Et kas see tähendaks ka see punkt tähendaks ka seda, et me nii-öelda kaotame olümpiamängud ära, kuna need nii-öelda esindavadki kindlat riiki ja selle poliitikat? Aitäh. Leedu komissionist. Aitäh, härra president. Kindlasti mitte. See on ikkagi hoopis teine asi, kas sa esindad oma riiki või siis oma poliitilisi vaateid. Aitäh. Belgia, number 2.
Aitäh, härra president. 11. punktis et kohta. Kuidas kavatseksite te reguleerida informatsiooni, mida organisatsioonid saavad? Palume delegaadil küsimust ümber sõnastada. Aitäh, härra president, vabandan. Kuidas kavatseksite te reguleerida seda, et organisatsioonid ei mõjuta ega muuda enda kohta avaldavad informatsiooni? Horvaatia komisjonist. Me ei teeks mitte midagi, et reguleerida nende organisatsioonide kohta avaldavad informatsiooni. Kõik informatsioon, mis avaldatakse, avaldatakse. Horvaatia, vasakust äärest. Aitäh, härra president. Mul on küsimus 13. punkti kohta. Kas te siis palun selgitaksite praegu, et milline on siis praegune seos poliitika ja spordi vahel? Julgustan ka teisi komisjoni liikmeid vastama. Sel juhul Leedu. Aitäh, härra president. No näiteks võttes spordialaliidud, kus on siis juhtivatel positsioonidel paljud inimesed, kes on hetkel seotud mõne poliitilise erakonnaga. Et võin ka lihtsa näite tuua nagu Eesti korvpalliliit, kus siis presidendiks on Jüri Ratas, kes on siis Keskerakonna liige. Aitäh! Võtame viimased kolm küsimust. Hispaania 44. Aitäh, härra president. Seitsmeses klausis te mainite, et soovitate teha täiendavad kontrolli retseptide ja haigustust tõendatud dokumentide jaoks, aga kuidas te seda kontrolli teostama hakkaksite? Aitäh. Julgustan ka teisi komisjoni liikmeid vastama. Horvaatia. Aitäh, härra president. See võiks olla siis ühildatud näiteks selle korda aastas kohustusliku erapoolatu arsti juures käiguga, aga üldiselt vaadata üle, mis retsepte ja mis ravimeid väljastatakse sportlastele ja siis kontrollida, et kas reaalselt nendeks on vajadus. Slovenia. Jah. Aitäh, härra president. Mida annaks juurde see aastane kontroll sportlastele? Kas sealt saaks kuidagi välja uurida, kas nad on kasutanud dopingut või siis mida ta annaks juba praegusest, kui nad nagu nii käivad kontrollis juurde? Kas sealt saab dopingut välja lugeda või miks seda on vaja? Läti komisjonist. Aitäh, härra president. Seda kontrolli oleks kindlasti vaja selle jaoks, et on osad haiguslikud seisundid, mis nõuavad teatud ravimeid. Ja kui tavasportlase jaoks loetakse neid ravimid keelatuks nende tarbimist. Ja seda kontrolli olekski vaja selle jaoks, et kui on sportlased, kellel on siis seisund, mis nõuab neilt üldjuhul keelatud aine tarbimist, siis see kontroll, ütleme nii, et kontrollib üle nende tervisliku seisundi ja kas neil ikkagi tegelikult on õigus tarbida neid aineid. Hispaania 42. Aitäh, härra president. Mina sooviksin teada neljanda punkti kohta. Ma sooviksin teada, kuidas on võimalik nagu ennustada, mis on potentsiaalsed dopingu ravimid. Näiteks teie enda selle Maria Sharapova näitel, tema tarbitud aineid said läksid nii-öelda dopingu nimekirja 2015. aastal. Ehk siis ma püüan väita seda, et kui selline asi oleks välja uuritav, siis sellisel tasemel tipsportlased seda teaksid ju ja ei kasutaks dopingut. Aitäh. Horvaatia komisjonist. Aitäh, härra president. Saaks siiski tutvustada erinevaid sporti edendavad või spordile kaasa aitavaid ravimeid, mis siis võib olla tulevikus, kui leitakse neil alternatiivne ravim, võivad klassifitseeruda dopinguks. Sellega on avatud debatt lõppenud. Kes täiskogust soovib esitada antud resolutsioonile vastukõne? Slovakkia 81, palun.
Aitäh, härra president. Nii. Austatud üldkogu kaastelegaadide külalised. Aitäh tähelepanu eest. Tooksin siis välja põhilised vead spordikomisjoni resolutsioonis. Teises punktis te kiidate heaks selle idee, et spordi aususest tuleks võidelda ja nii edasi, et organisatsioonid peaksid koostööd tegema. Kuid te ei ole päriselt välja toonud mingid lahendusid, kuidas seda ellu viia ja selles mõttes jääb see teine punkt minaks lahjaks. Kolmandas, te ei ole välja toonud, milliste faktorite järgi te hindate treeneri ebaõiglast käitumist ja te ei ole ka välja toonud, kes seda hindab. Isegi kui te ilmselt ootate, et seda hindaks mõni erapooletu hindaja, kuid nagu me teame, siis kõigil on omad nii-öelda uskumised ja tõekspidamised, et päris erapooletud isikud ma ei usu, et on olemas. Siis kuuendas punktis kutsute te üles organisatsioone suurendama kontrolli siis korruptsiooni üle ja nii edasi, aga te pole nagu annud, kuidas vastavad organisatsioonid seda teeksid, sest kui nad on loodud eesmärgiga võidelda ebaaususe vastu, siis nad arvatavasti teevad juba kõik, et nii-öelda kõik need spordivõistlased ja asjad oleksid nii ausad kui võimalik. Üheksandas, nagu küsiti, kuidas te siis teete kindlaks, kas arst on erapooletu ja nagu ma ennist mainisin, päris erapooletud inimesi ma ei usu, et eksisteerib siin planeedil. 14. Te ei ole defineerinud, mis on sõltumatud organid ja nagu küsimus siis komisjonil, kas te tõesti usute, et sellised organid eksisteerivad. Kordan jällegi, et igal inimesel on oma arvamus, oma tõekspidamised ja oma uskumused. Ja seega leian, et see punkt ja ka tervise resolutsioon on pisut vigane. See soov ja nii-öelda üllas eesmärk küll liigutab, aga need punktid jäävad natukene lahjaks. Aitäh. Kes komisjonist soovib pidada lõpukõne? Arvaatud. Aitäh, härra president, austatud kaastelegaadid, kuulajad. Sport ja kultuur on ühed tugevamatest jõududest, mis ühendavad meie rahvast, mis meid rõõmustavad. Kes meist ei tunneks rõõmu ja ühendustunnet oma rahvaga, kui näiteks Kelly Sildaru võidab rahvusvahelistel võistlustel või kui kõik koos oleme laulupeolega laulame. Kahjuks on just spordis hetkel tohutult palju probleeme. Igal tasandil esineb korruptsiooni. Dopinguskandaal on järjest rohkem ning organisatsioonid ja alaliidud ei suuda oma vahel koostööd teha ja ei suuda olla piisavalt efektiivsed, et kõiki neid eelnevate probleeme ennetada. Teeks räägiksin kõigepealt viie punktiga vastaksin sellele eelmisele vastukõnele meile ja siis räägiksin teile veel natuke, mida meie teha tahame. Meie lahendus organisatsioonide vahelisele koostöö suurendamisele oleks siis näiteks, et dopingu- ja korruptsiooni vastased organisatsioonid teeksid oma vahel koostööd ja suhtleksid, et ei oleks vaja mitmeid kontrolle teha inimestele, et oleks sportlastel mugavam, et oleks treeneritel mugavam ja et saaksime suurendada loomulikult, et koostöö oleks parem, siis suudmaksime sinna rohkem ressursse, toetaksime rohkem organisatsioone ja nii edasi. Treeneri ebaõiglase käitumise, selle saaks siis, seda saaks hinnata siis näiteks rahvusvaheline spordikohus, aga kui me selle klausi puhul me mõtleme enamjaolt ikkagi siis nagu tõsisemaid juhtumeid, kus treener on tõesti sportlase teadmata talle näiteks dopingut andnud. Siis korruptsiooni vastased organisatsioonid suurendaksid siis oma kontrolli siis meie poolt jagatud ressursside abil, nad saaksid meie poolt antud rahalise toetuse eest suurendada oma personali, saaksid osta rohkem vahendeid ja saaksid sagendada oma kontrolle. Erapooletu arsti kohta ütleks seda, et võiks kõigil on inimloomus olemas, aga selle jaoks on vaja Euroopa Liidul näha vaeva ja leida see kõige erapooletum, kelle me saame ja
teha siis hinnata selle arsti väärtusi, vaadata ta tausta ja siis leida kõige parem erapooletu inimene sellele kohale. Ja sõltumatute organitel me tooksime siis eeskujuks jalgpalliliidu näiteks. Jalgpalliliit töötab väga hästi, ta on läbipaistev, neil on kindel juhtfiguur, kes võtab kogu vastutuse selle eest ja neil on samuti sõltumatud distsiplinaarorganid, mis siis on uurimus- ja kaitsemehanism. Ehk siis nad teostavad ise nii-öelda oma kohtusüsteemi. Ja meie tahame siis täielikult eraldada poliitikaspordist. Alaliitudesse valitakse siis selle alusel, kes on parem ja kes sobiks kõige paremini sinna kohale, kellele meeldib see ala, mitte et tal ei ole mingeid poliitilisi eesmärke seal suurendada oma populaarsust või midagi sellist. Me tahame oluliselt suurendada dopingu ja korruptsioonivastaste organisatsioonide efektiivsust ja suurendada nende toetust nii rahaliselt kui ka materiaalselt. Ning samuti alaliitusest tahaksime siis teha kõige suurema muutuse läbi ja siis Eesti jalgpalliliidu näitel muuta kõik alaliidud läbipaistvamaks ja soovime, et rahval oleks täielik teadlikkus, mis seal toimub, et alaliitude personal ei oleks poliitiliste kalduvustega ja et me soovitame kõikidel alaliitudel rääkida kõigest avalikult, mis toimub ja võtta siis ka vastutus vastavalt enda alal toimuvatele asjadele. Ja austatud täiskogu, palun hääletage meie resolutsiooni poolt, sellepärast, et me näeme vaeva ausa spordi nimel ja kui sportlasi hinnatakse selle alusel, millised on nende sportlikud tulemused, meil on head meetmed selle tegemiseks, kontrolli suurendamine on väga tõhus meetod leidmaks korruptsiooni ja dopinguid, ja soovime parandada alaliitude tööd, soovime, et sport oleks ühtne ja oleks just see, mis on see rõõmus asja, mis rahvast ühendab, mis on see positiivne pool, et ei oleks sellist... Palume kõne lühidalt lõpetada. Jah, ja seega meie saavutame selle tulemuse, et sport oleks ausam ja nii sportlastel kui ka spordifännidel oleks parem. Aitäh! Palun hääletuseks komisjonil kohtadele naasta. Kes hääletavad resolutsiooni poolt? Peeti Sild on vastu. Kes hääletavad resolutsiooni vastu? Peeti Sild on vastu. Kes on erapooletud? Võite alla vastu sildut. Poolt hääle, 26 vastu hääle ja 11 erapooletu ning komisjoni esimeste heaks kiiduga on resolutsioon vastu võetud.